Tipra Motha CPM yakarwi phainairokno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha CPM yakarwi phainairokno Bharatiya Janata Party o khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. Kaisa good news tei khakchangma panda. Tini Takarjala mondolni wngwi Tipra Mothani chini takhuk bukhukrok Modi ni netritwo dino je Tipra hao development choli tongmani tei sara Bharat borshoni loge o Tipra hano priority rwgwi Modi je super state khainai hwnwi saktharwi tongmani no joto pal khe daisrogwi chwng Modi ni leadership o Tipra hano tei bwswng sasa dophano kwrak khairwgani hamari tubunani bagwi tini chwng sal brwng brwng join khaima hai tabok oro Takarjala mondolni wngwi join khailai tongo. Hingkhe tini borokno chwng khabai khukbai khe lamsogwi nasokha tei kaisa kok kaisa kwcharna musugo. Tini o join khai phainai chini Tipra Mothani takhuk bukhukrokno kwbangma borok kebeng kha, phiyaba borok bebak kebengmano overcome khaigwi borok Modi ni netritwo borok join khai phaikha. Tei bwskangni salo chwng kha khaigwi obo hai kwbangma kebengmani bisingo phano chini jara o Tripura hano kaham kwrwng khlai naina muchuknai, development tei peace naina muchuknai, borok jotoni BJP ni bana o phainai. Tei Tipra Mothani kwbangma kebengnai tabukbo themrang samung tangnai, borokno mang kobogo je themrang tangwi mungsa mangla dopha bai dopha naslenani, walainani, bulainani, toklainani, case chanani, case thangnani, rang swbainani aswk se mannai. Greater Tipraland to hakchalni kok se, tabuk Greater Tipraland ni bukhuk kwrwi khe interlocutor jora sing se, interlocutor manthung mayanthung. Abo bai dophani somosya somadhan wngnai hai kok ya. Mungsa Tipra hani samung khlai maya. Modi no kebeng khe nirok sak sakni yathino rua bai tamani si khlainai. Aboni bagwi Modi jini leadership o tini je omo twi hai khe uansukmung naharwi phainai rokno chwng belai khe khabai khukbai lamsogo. Tei bwskangni salo obo hai kheno Tipra Mothani themrang samungno yakarwi joto Modi ni netritwo phaithwng tei Tipra hano chwng joto sara Bharat borshoni joto rajyo bai baksa khe chini rajyo no bo chwng songsalainai. Sara North East o Tipra hani slai jotoni slai kwrak kwrak rajyo. Chini slai unnoti, borok se joto Modi ni netritwo no romwi teibo kwrak khe kasana nai tong. Nwng le sabo Modi no kebengnai, nwng Modi no kebengnani nini phan kwrwi. Kebeng khe sak sak se uklok lainai. Aboni bagwi tini Tipra Mothani bisingtwi chini dopha tabuk uklok lai tongo. Abono chwng bwskang twlangnani bagwi joto pal khe saktharwi tong Modi ni netritwo dino chwng teibo bwskango o Tripura hano chwng sa Tripura khlainai. Tei Modi je kok rogo o kokno bo swbaiya. Modi saka Tripura hano separate state khaiya. Greater Tipraland rwya, hano super state swnamnai. O hano khakya, o hano susi swnamnai. Khe tabuk swnamna bagwi nwng tamni bagwi kebeng? Nwng manya khe aswk di, man khe swnam thanigo phaidi. Phiyaba o Tripura hani hamarino kebengwi kebo bachai maya. Je kebengnai bo komornai. Aboni bagwi tini chwng joto hamarino nahagwi oro sokphaikha, bono chwng khabai khubai lamsokha. Tabuk chwng khwnanai chini tinini team leader je oro Tipra ha, ai Tipra Mothani wngwi oro join khai phainai chini takhuk Bidyut ni khuktwi chwng khwnanai borok tamni bagwi tini Tipra Motha o yakarwi BJP o join khai.